Leikashiya Tangkhulnaobing, aja iwui channel hili latluishitda Miss Ngalakhok Tuitang. A hi lawyer akhana, advocate na, Delhi li practice sāda leiya. Chieina awui mirinwui kashok kazang kala Delhi li practice sālaga pamda khalei hi kathāda leikhala da khararchan sāsa kaji hiliya. Mathān tutup eina Daokhok nana mayākhami vang ningshi ringphānaiya. Ara ini khani kashinaka awui kashok kazang kala ithumna law tamkhuilaga khi mai sāpai, kala hili practice sā hi kathāda leikhala kaji chi kashinaka nganāngarumsa. Chieina iniwui audience vang nana akhashida na khalatta introduce sāmilu cho. Rimeithuida ningshinaira amo Khorli kathā platform samphang khangasakwui vang. Iwui vang first time ngasāra hithāda YouTube interview sāda khalei hi. Kha ringphāya, nervous la zatda khaleina. Kha iwui aming hi arui amei Khorna hānghaira, i Ngalakhok Tuitang, i hi Krihangwui einana. I hi Delhi li pamdala kasāngla masāngnaranga, law tamkhuilaga hili practice sāsa da kakāna. Okay. Na law hi kajiwui eina tamkhuikhala? I hi Dehradun Law College University wui eina ya. Okay. 5 years course pa ka 3 years pa khala? I hi hikathāna iwui education system hi chieina hāngmihaoga. Yes, yes, yes. I hi graduation Shillong wui eina tamkhui. Laga chithāhailaga Delhi li coaching zangra da kakā kasāna. Okay. Laga coaching zangra da kālaga i hi asi background hi yanglaga coaching hi zanglagala i hi ot mashok kaji thāi chieina ning kacheikhuilaga thākha law hi entrance thāyangsina da thālaga i hi LSAT thāi. Ya. Okay. Laga LSAT thālaga sāhailaga law college li tātam. I hi graduation kupaida zingkum kathum tam. Okay. Laga chiwui eina chi tamkhuilaga master MET li tākhuina. Okay. Kha nawui law hi mavānāranglakha, na hili coaching, hipa hi sāphāsa, na hili coaching khuira kaji chi khi coaching khuingai jikhala? I hi kachangkhatva graduation kupailaga ithum Tangkhulnaobing hi graduation kupkaleoda UPSC, UPSC. Yes, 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 yes. Chieina ishi shimkhurlila thāda, athumwui kaphaninglila UPSC hi kakhuina phāmeira. Chieina UPSC khuira da kakāna. Kha UPSC khuira da kālaga Delhi wui environment chi kāyanglaga North li, hostel li kāpam, laga sāhailaga environment chi kāyanglaga as hiva, i hiva UPSC wui matik maningna chieina i hi law pa tamhaosina da law pa hi. Okay. Chishomak pa. Kha nana law tamngai kaphok hi kathāda inspiration samphanglaga nana law tamhaokhala? I hi law tamngai shunainala maleikasāna. Laga iwui family nala kachungkha hap china ili law katam hi. Okay. Chipava khararchan hi. Ara ishāvā hi police ya, Manipur police sāya. Okay. Chieina law tamra, chieina ana first ili against sā china. Okay. Law tamlaga na blazer kazik sanglaga file akha vāmailaga police wui khanukli shurshang shurtālaga bazar li case phāzarla da hānga ili chi first question kasā chieina i khipnamna iva tamngaiya chi khanukli khi sāphalungngaida nana law tamngai jikhala da ngahāna kha. Chi atam chang chi i hi hilāk kahaidala maphaningsāmana. Okay. Kha movie akhali yangkhui atam chitharan chi athum advocate bing, lawyer bing china tui ngaphatta khalei chi, chi iwui vang mapaishona eina phaningsāhaida. Okay. Thākha chi vātamlākra chi ningrin eina tamkhui kahai kasāna. Chi chāda tamra da shimkhurli ungkhang chitharan chi ishāvāva, ei, chihaowa yang first eina nana sāra jikha. Kha ishāvāva pura awui first word chi china hada. Kathāda, chieina haophok kahaina. Kathāda eina haophok kahaina, kathāda eina haophoklaga, chieina hada chili ina nungrharkhuilaga tamkhuilāk kahaina. Cho, thākha ina akha ngahānluike. Nana movie akhali yangkhuilaga lawyer pa chili thāda admire sāna kahaina va. Reality li chi mathāsākhala? Ara law katam hi. Movie li khayang atam chitharan chi katong lawyer pa advocate china khuithā chi. Ara ina reality tamkaphokwui eina arui rāshungda practice kasā hi eina yangkhava struggle wui struggle mang. Ringkaphā picture akhala marātāthu chi. Struggle wui struggle mang struggle wui struggle mang kahaina. Ringkaphā picture akhala marātāthu chi. Okay, okay, okay. Na 3 years pa hi tamkhuihaolu yang. Da nana practice wui chi ashama vānaosei. Akha panava, ara ina hāngngai panava, nana law hi tamkup kahaiwui thili khi exam mai kathāda mai thāpaikhala? Ara ithum hi option kachungkha lei yang law tamkhuilaga kha ithum eina tangdala mathei kasāna. Chipava ithumwui mi hi guidelines mamathāthu. Laga iva first generation lawyer ngasāo. Okay. Chieina mi hi arapava ithumna capital kachanghaida athumwui law tamkup kahai mibingli kāngaso yang chieina ithumwuiva kachungkha way back, hada lay back sāsai. Chieina ara exam vāthāsei da khayang atam chitharan chi khikha kachungkha leisāpapamei. Kha ithumliva guidelines na mamithu, ithumna struggle sālaga tamkakhui ngasao, laga milila pāktala socialize masāsāthu, chieina, iwui kaphaningliva judiciary eina practice or public prosecutor hikathā mang sāpai. Nana kathum mang machuksā jila. Kathum mang machuksā. Judiciary, prosecutor, eina litigation, practice sāra da. Practice sāra da. Kha ara ina tamkhui mamanlaga, research sāmaman chieina kachungkha leisā jine. Civil judge onhaire, judge sāpaire, bank lila zangpaire, legal officer, yang, army lila vāpaire, advocate general eina. SEBI lila zangpai kahaine, Ministry of Affairs lila zangpai kahaine, associate professor yang, ojāla sāpai kahaine, legal advisor la sāpai kahaine ya. Laga, different, different, thāda bank wui alunglila, State Bank makhaning RBI officer eina tangdala legal officer hi kachungkha leisāye. Chieina ara ma chithāda research kasā atam chitharan chi kachungkha theimamanhaida inala try va sāyang kahaine kha try kasā hili practice experience zangphalungra chieina kasāla mathāluipaimada, thāda practice pa hi sāyanghailaga exam pa thānaosane. Okay. Da chiwui mong einala pamkahaine. Practice hi minimum requirement kayākha darkar sākhala? Ara ngatei ngatei yang judge jiakhava thāda direct zangpaire, exam thālaga chiva kachichā hotkhanāli leikahaine. Public prosecutor hi after 7 years of experience leilaga ungsānao kajine. Laga chila i hi hila matheisāmane, public prosecutor hi criminal wui shongvak pa mange da. Kha ara criminal wui shongvak pa hi 7 years experience leikahaiwui thimangli PP ungsāpai da chi chili theinao ya. Or, ithumna AOR dala kachungana shāya, advocate on record hi Supreme Court li. Yes. Hilaga exam thāpaiye kha thāsārlila ithum hi AOR akhawui azingli practice sālaga exam thānaora. Chi chila sāvā maman chieina theivā mamannao jine. Chieina ithumwui law katam hi katam mangli struggle kasā maningla tamkupailaga government sector li zangaiye chilala practice hi pokhangai pokahaine yang. Chieina ara different sector, different practice na hai. Kaikhaliva zingkum shinila po, kaikhaliva zingkum phangāla po, kaikhaliva zingkum khanila po. Chieina ara experience hi masāphalungakhava, ithum government sector li zang kaji hila sakna hai. Okay. Yang. Laga na aruirui khi exam mamei thāda leikhala, khi mamei sāngaida leikhala? I hi master la kupsanghao kida i hi NET exam la thānghai, thākhavai da prepare sāda khaleine. Okay, NET exam NET exam la thākhavai sāda leiye. Khangatei khangatei, i hi central wui shongvak pava pura mahorsangthu jine, chipava shanao sāo, chieina state li ungpamngaiye da state wui ot kashok yang High Court runo or litigation li runo kashok hon mamanda khalei kha arui honwui rot khamra thina akhala mashokmada thāda kashika hon sā mamanhaosei da honda. Da na arui nawui position pamda khalei, arui nawui status hi eina na Imphal li, jihaosa or Manipur li yang, khi exam mamei, khi department meili zangngaida machukda lei kala vacancy kathā khalei matheikhala? Vacancy hi arui aruiva mashoklem-ne. Yang kha shoksākhava, magistrate la ungthāngaiye, trial la ungsāngaiye, DLSA kathālila seat leisākhala ungyangngaiye, or public prosecutor kathāla thāda state jiakha hiva law wui shong jiakhava thāda katonga try ungsāngaiye. Katonga ungsāngaida thāda khaleine, ya? Katonga try ungsāngaida khaleine. Okay. Ara nashāvāli ungluise. Nashāvāna nali naolava matamlu jihaola, police wui khanukli shurlaga zatra jihaola. Ara na hithāda tamkhuilaga hithāda thei chieina na, nashāvāli explain maungsālāk hairakhala, avā hithāda lei ji. Hi ara hikathāne khararchan hi. Ana mamayāpotla tamkakhui sāhaomo. Chieina ara hi zingkum akha khaniva ili thāda support, thāda support kasā chi malei thāthāthu jine. Okay. Thāda law tamlaga na khi sāvaiura, khi sāvaiura chi shon jine. Kha thāla ara tamkhui mamanlaga ina ali, chipava ina iwui law hili phei makar, manaisangranglaga ana naisangre sāhaokida ina iwui practice kasā atamli ana kachungkha ngachonmi jine. Like FIR kathā kakapi runo, yang kathāda procedure sāvāra khalei chi, chi ana ara chāda ali advice ungkhui maman, ali share ungsā maman case wui maram hi, laga ali thāda, ungmai lemkhuilaga, chāda ungsui maman chieina ara a hi pura mayākhuilui kahaine. Pura thāda, mayāhaina ara. Thāda sāra jiakha sālāklu. Chiwui mong eina pamlui kahaina ara. Chieina thāda ningshilāka ya, ina thāda mairem shinaina ungsuikhuilui, ungsuikhuilui chieina anala ara full support sā. Ara shimkhur mili kahap khipākha malei jine. Malei. Avāvana mayāhaola ara yang. Ya, ringkaphā yang. Laga ara nawui avāwui khararchanli relevant sāda, iwui theikakhuili ji ko. Chieina nawui theikakhuili nana kha hāngmana. Ithum Tangkhulnaobing hi special sālāk eina thāda Naganaobing jihaosa, or Manipur vak pamda khaleibing jihaosa. Lawyer bing hili khayā makashi theiwo. Laga lawyer hi kachungkachāwui shimkhurna matamngasakngai theiwo. Ilila atam akhali mi akhana lawyer bing vāra cycle kathao phāda thaoki ji ko da ilila pinpoint sālaga kahāng mila. Ta hi mashungka, mamashung kala khi maramwui vang eina kathāhaoda Tangkhulwui or Naganaobing or ramvak pamda khaleibingna lawyer li mashit kajila. Ara hi iwui concept eina yangsei jiakha. Nawui concept eina hāngmana. Iwui concept eina yangsei jiakha. Aruipava ili first shimkhurna hapai. Ya, chi kahap chi thāda ina society li yangvākhava lawyer hiva. Thāda law kachi hiva kachungkhana mamayāpapam chi thei. Ya. Chipava athumna yangkharāliva tamda tamkhuikhava tamkhuilāk kahai. Kha tharla ithumlila thāda mayangbingli ngashanvā yangkhava athumwui avāva ranu, akha ranu, chi law sāsāhao litigation li zangsā shonhaida athumliva shongfa semmihaida athum vangva ringphālāk eina zatkahaina. Kha ithumwui vangva shongfa hi masemmithu kida. Kala shimli pamda khalei advocate ranu, practice sāda khaleibing ranu, athum hi eina tangdala thāda struggle sāna theihaomo. Shimliva thāda khayākalāk eina kazat pak matheimana chida. Lawyers bing hi, ya? Lawyers bing hi. Chieina, thāda ara, for example, hili pamlaga ina, hili practice sālaga shimli, law li ung, I mean, court li ungkhayang atam chitharan chi, tamot eina zatda khalei chi, chi i khalattala thāda sifuna jina. Chieina ina, ithumwui mi hi lawyer bingli thāda accept masākharar, or athumli thāda sakta makakhui, apam kachuili khangkālaga makhayang hi athumwui mimaili, athumwui mangāli, thāda nemnada athum khalattanala struggle sāda leida sakta thāda makaphaning chi, chiwui vang eina i hi, Manipur liva law chang practice maungsāngaimarale. Khayangga practice kasā hi ningla maungsangthu jina yang i hi thāda. Chieina ina kasainao phaninglaga, shimshong pamda khalei hi lawyers bingli thāda respect hili, respect khami thāda shimshong hi chāda mamimala mo yang kaji hi chiwui vang eina nung theikhuina chieina ina, chikathāwui vang eina leira da. Arui nawui kaji chi attractive sāda lei ko. Chieina akhavana, khi maramwui vang eina thāda nawui theikakhuili kaji ko, thāda hāngmilu. Ramvak leida khaleiya mibing hina lawyers bingli khayāshilāk eina makathei thāda thei jila. Thāda kachungchāna matamngasak khangai, ana lawyer na khi sāthukrala khi type khala kaji eina ramvakwui concept eina hivakwui hi ngatei hāng jila. Hivakva lawyer chi khang jihaola, ma, khayāshihaola. Chieina chikathāwui matangli nana kateonao nawui theikakhui eina hāngmingra. He, hiwui question hi thāda kachungkha hāngshok khavai lei. Khayangmeida hānghaoga. Okay, okay. Hiliva arui amei khorna hāngkahai thāda hiliva advocate jiakhava respect leina jina. Thāda gari li advocate wui sticker thākahai hi police eina tangdala ngacheeya ji hi i khalat i mashānala theikhuida khaleina. Like, ara saikhava ishi hi i ramshong ngaheung yangsei jiakhava, hiliva matter kateoteonao eina tangdala mayangbing hi paisālila mangchi jina. Thāda ain vāthuishura i hi zatlākra da. Kha shimshong vakpa yangsei jiakha case la machung. Yang, or chungda chungsei jiakhava ithumwui kashoi akhanava Indian law hi mazatna. Customary law eina kupsangmihai chi, ya. Chiwui vang eina ithumna tamkhuilaga ungkahai chilila iwui concept liva thāda unglaga affidavit kathā, ya, or thāda agreement wui maram eina ungpamhao kaji chi, like, mi hi court kākha, or mi hi case ngararmikha importance la leimi papam, ya. Yes, yes, yes. Thāda awui vang ina struggle sālaga ngararmi kaji hi, chiwui concept hina kashungmei da phaninga. Chieina shimshong jiakhava case la machungthu, mina yangkharālila, ithum Indian Constitution or Indian khida IPC kathā hila mazatnathu, chieina customary law eina kachungkha kupsangmi kahai thai. Chieina ithumwui Tangkhul ngalei or Naga ngaleili yangsei jiakhava law hiva chiyākha important sādala mathei, iwui concept einava iva chādava shānvākhui. Ya. Okay. Sākha nawui kaphaningliva, ithum ramvakwui hi Indian law va hi mathāda masingmada anything shoklala thāda customary law eina kupsanghao. Chieina chiwui chi kasak kapai maleila, matheila thāda issue akha shokla pheisāna compromise sāhao, seina compromise sāhao, hokna compromise sāhao. Chikathāwui vang eina value makatheiwui vang eina progressive makasāna da chi ha. Ma chi, chāda shānkhui. Ya, chāda shānkhui, ya. Okay. Da, thākha ara nawui practice vak akha shi ungluise. Na hi Tangkhul ngalānao akha sāda Delhi li practice kasāwui ringkashi ringkaphā hi kha hāngmilu cho. Ina practice kasā hi hānglu jiakhava ringkaphā khala face masārang jina. Ringkaphā khala face masārang jina. Ringkaphā khala face masārang jina. Struggle sāsāchon jina. Chipava main sāda maram akha hāngsa jiakhava shanao sāhao. Azak ngateihao, athum azak eina ngateiluihao. Tui khamatuilila ngateihao. Chida pharak tāna kahaina. Kha struggle va sākhui thāthāra. Law tamda tamkhuihaola struggle va sākhuira da, struggle va sākachangkhat kahaina. Struggle kasā athishurda, thāda case kasinglila maikhayāla kachungkha samphang papamei ya. Vāra, for example, first judge wui mangāli face vākasā hi ngachee kachangkhat china. Ina hāngshonna, i hi thāda miwui, iwui client wui aming hāngshok kajila nguida vāhāngshok kha atamla ngavā china. Marakhaliva judge nala iwui client wui aming hi Ranbir kaji hi ina Ranbir Singh eina vāhānghaida, nawui client wui aming, nawui client kharā actor ron kha, dala question sā china. Thāda nervous sānaida khi hāngki kaji khala malaihaowa, laga chi atam chili ithumna, ithumwui shongmakpa practice sāsāni chiva yangda kachungkha phaningkhui china, chipava tui ina ara Shepshi tui eina hānghaolu, Shepshi tui matuilala mavāshung, yang Hindi tui matuilala mavāshung. Chida chili struggle kachungkha sā china, struggle kasā hili, judge mang, judge liva Shepshi tui eina matuida phālui kahaina. Kha awui clerk ranu, awui side li pamda khalei reader bing hi ranu, struggle sākachangkhat china, mayang tui hi ithumna ithumwui tui mayang eina vāhāngkhala mashā, phap matā, Shepshi tui eina hāngsa chi, phap matā. Laga main sāda date vākapo hi, yang, date mizarnao mo. Chieina ara date vākapo hi Hindi tui eina 25, 26 kaji hi pharak tāna china, mashāda mashāla. English, English jiakha athumla 26 hi 2 6 da hāngshok atam va china. Chieina chilila struggle sākachangkhat. For example, ithumna Saket kathā, High Court kathāliva thāda hearing khavā hiva ringphāhaina Shepshi tui matuida. Kha ara, khangatei District Court khangatei khangatei Tis Hazari kathā, Rohini kathāli vākhava sākachangkhat china Hindi tui khamatui, laga struggle vākasā, laga marakhaliva court vāzanglaga azakla ngateiya da mushit phutla, thāda machikā thāthā chi atamla ngavā china. Iwui matter wui list raisālala, ina, yo, i chithāhaowa da vāhānglala manganāmi khangai atam ngavā china. Chiliva thāda kashirla shirshānngai china, yang kha thāda. Kashirla shirngai, ya? Kashirla shirngai china. Ina kahāng kachangkhat auto wala sāsāni chiva kathak haora da. Court wui decorum chi maintain sāphalung kaji da thāda ila kha kasā eina pamlaga, thāda iwui main sāda akha struggle sālaga tamkhuiva patience khalei hi. Patience. Hi thāda hi tamkhuilāk china practice sālaga struggle chiyākha sālala, chiyākha malung vātlala, yang, thāda patience hiva akha leiphalungra chi. Thāda chi tamkhuilāk china. Patience hi tamkhuilāk china, yang. Sākha nawui thāda arui khararchan kateonao hānghai, nawui experience kateokha hānghaili leiakha, na thāda Tangkhul ngalānao akha sāda hili practice sāda khalei discrimination la kachungkha samphanga jina, yang. Kha marakhali hithāda discrimination samkaphang nawui tui khamatui problems khalei akha hi na kathāda mei solve sākhala? Kathāda problems bing hi overcome sākhavai sākhala? I hi hithāda face samphanghaiakhava. Thāda hithāda samphanghaiakhava iwui vangva ringkaphā khalei chi, chipava hithāda face kasā atamli, iwui ngalemli, thāda mi akha leisāla. Ya, ali thāda, "Chi khi khang to," dala ngahānkakhui, katharla iwui ngalemli leikasā mipa chila helpful sāsāshonna. Kha ina chi mangahānranglaga i hi chāda problem face kasā atam chitharan chi, imang ikhalatta seihā sākhui jina malu, alung wuklungli ya. Ina hi ringkharailaga sāda nana ili mangachonmimara khala. Chiwui attitude eina ila question sālāk jina. Da ina seihā sāranu, ina wuklungli seihā kasā hi, iwui vangva ina struggle overcome sāserda khalei hi, seihā kasā mangai einana yang number one. Seihā sākhuilaga ina court mavāranglaga seihā sākhui. Or ina court vāzanghailaga judge li mamatuiphokranglaga iwui wuklungli seihā sākhui. Thāda seihā sākakhui hina iwui sāri akha sāi. Ya, struggle overcome sā kaji hi. Kakhaneli ina thāda mathemphut sālala, matheiphut sālala, ina practice sāda khalei iwui boss chaorle ya. Anala thāda ili confident level build up sāmina jine. Ai, khim thamne matheila thāda vāhānglu. Ya, thākha thāda chili tamkakhuine, chili theikakhuine da. Chieina thāda iwui vangva, iwui thāda overcome sākhavai hi, thāda struggle ina shakchangda sāda khalei, Tangkhulnao akha sāda, shanao akha sāda, thāda ngalei ngateihāngkahai apamli, atui ara mathāda mashāla practice kasā hi, iwui vangva thāda Varewui sokhami, yang seihā kasā makhamalai chiwui sokhami. And kakhane sāda iwui boss, yang thāda ana ili tui khamatui chi, confident level build up sāmishon jine. Chieina thāda awui mangai einala ina struggle kasā hi sāralāk jine da. Da kachot kachāng hiyākha samphanglala thāda practice sā hi enjoy sālākda leida lei ya? Thāda enjoy sā, firstly na ngaira struggle sānaida enjoy kasā hi mangavāmane da kha mikumo ngaseng senghaoda. Chochuna ina struggle sāzatlaga iwui client na, nei, da teowui khami kahai hi. Nei, da mi kahai. Nei, da teowui khami. Hilila thāda teowui khari, oh, iwui sāra tākahai. Iwui judge wui mangāli rino, miwui mangāli rino, humiliate vāsākhui kahai hi. Thāda iwui seihā kasā. Kala thāda, hithāda kachot kachāng samkaphang hiwui, thāda amannao, kateonao sam, hinala thāda teomeikha va ringphāngasak jide. Cho, ara kateo thungmeida vāse. Delhi li hithāda practice sāda khalei yang, na hi pamda khalei hina na survive sāshapra da mamachukle. Na khalatta mang sā. Independent sāda. Financial eina hāngsa jiakhava, mai struggle sāvā mamānlaga, zingkum experience va, athishurda practice sāvā mamānkhava, independent eina kasā hila, hi ringphāmei kharei da shitsanga. Yang kachichā thāda miwui azingli maokthuila, thāda kachichāna independent sālāk eina, case rā ina khalattana handle sākhui, iwui experience wui vangla kachungkha tong, independent sāda khalei mipā chiwui vangla, thāda financially la kachungkha sā, khikha, independent sālāk eina vāra da phaninga kha, iwui stage eina yanglu jiakhava aruiva ithumwui struggle sāna jine. Mashunga chi. Struggle sā kachang kha chine, marakhaliva thāda vālaga hanungkhavai paisa eina tangdala makhalā atam. Yang, lunch chilala thāda arui aruiva ina ot sāda khalei hiliva thāda ringphālāk eina thāda lunch va katonga mihaomo, chieina chiwui vangva tension va maleimane kha hanung hanvā, thāda yang travelling allowance or thāda struggle kasā, hiva financially va iva hāngngai yang ithum law tamda khalei Tangkhulnao khangatei leisālala. Thāda mai ithumna face sāya, independent sālāk eina sākahai miliva ithumwui compare masāphalung kajine, chiva ithumwui starting mane jine. Yes. Kha shokrāda khalei, law tamda khalei yang lawyer sā kajibing hili hāngngaiya chiva struggle sālaga matamkhuikha ithumwui khikha masāvai kajine. Financially va kachungkha rāya kasak chi. Marakhaliva practice masāluishika kaji ningla lei jine. Chiva va ithum ngasotnao khangateibing, ot khangatei kasābingva ringphāna da, yang, thāda weekend li runo shoklaga ringphāshunai na thāda yangkhava kahaona jine, yo, khangatei ot vāsāushika khalei da. Kha thāla tamsakshuna eina tamkhuikahai hili struggle sālaga financial hiva thāda kashika saithai sāsa. Da chi phaninglaga, thāda chiwui financially problem va struggle sā kachangkhat kha city li pamsa jiakhava. Independent eina sā kaji hiva experience after 10 years, 15 years wui te ringphānaowa chi, chimang chi shankhuiya, ya. Chieina, thāda independent ithum arui atam hi struggle kasā hiva, iva nathumli hāngngaiya chiva va, firm kathā, ya, or like, nana independent sālākra jiakhava mayangnaowui azingli, or like firm kathāli practice vāsākhuilaga, ot tamkhui kapai chi tamkhui sārailaga, hanunglaga nana independent sākhava. Kachichā ungsānaolo. Kachichā ungsānaolo. Maningkhava, city life capital hili kha kahak hili, ithum eina tangdala struggle sāda khaleine. Struggle va sā kachangkhat financially va. Thākha nana main case thāda yangda khalei, singda khalei, nawui field of interest is civil ka, maningkha criminal khala? Iva master hi criminal einala kuphlungaida iwui vangva, thāda criminal hi interesting sānai. Okay, okay. Criminal interest. Kachikathā case na matailāk eina rāda leikhala nana singda khalei? Ishiwui, iwui ina singda khalei hi, kharā makachungkha rātai, rape case ranu, murder ranu, NDPS ranu ya. Kha chungmeithuida singvākahai hi NDPS case sāda, NDPS chilila ya. Interesting kana. NDPS wui case hi ithumwui mi mang maka, hivāwui mi ka, kathāda mai? Hili ithumwui mi kachungkachāna ithumwui mi sāda khalei. Laga ithumwui mi maningthula, ayar shongwui mi, yang kazik, chiaorle Nigerian. NDPS mention sāshonhaola, iniwui viewers vang NDPS wui full form khikhala shi hāngmino. NDPS wui full form hi Narcotics Drugs and Psychotropic Substance kaji sāne. Okay, okay, okay. Hikathā case hi rāda khalei da lei ya? Hikathā case hi rāda khalei. Hikathā case kharā hi mi kaji ithumwui mi marākhala? Ithumwui mi jiakha Manipur va. Ithumwui mi jiakha va Manipur as a whole va maningla ina North East va ina hāngmi. Okay, okay, chiva va. Okay, okay. Direct deal kasā makhaning ithumwui mi va hila. Ayarwui mibingna athumli call sā, laga thāda airport li rākhuilu, ya? Or like shongfali hithāda leilei kho, thāda otnao, otromnao chi, ochi chi haimihailaga athumna vākhui. Sāakha ochi chi ithumwui mina mangmashina eina vākhangkhuilaga hanunghaora. Ithumwui mina agent sāda, agent sāda khaleina chila. Laga chikathā chi pheisā kayā mi jikhala? Chi athumwui pheisā hi ithumna case deal kasā athishurda, pheisā hi exact amount kahāng makhangvāna ithumlila. Hi chākhane, laga hithāhaowe, hithāshonda khaleina hāngung hāngvāda ya, athum eina tangdala confuse sāda khaleina, kachivāna kayākha mida khalei kha. Kha ithumwui mi hi, hikathāli direct agent maningna athum hi, third party eina third party eina zanglaga mapula kachivāla matheila athumli tuksanghai ya. Chieina zatda khaleina. Okay, laga kachikathā mai cheating hithā marākhala? Cheating hina main sāda ithumwui mi eina zatda khalei. Ya, okay. Cheating hila rāshonda khaleina. Chi kateokha hāngmilu jo, detail sāmi. Ara cheating hi, ithum i mashaina tangdala court li vākhang hi marakhali va comfortable masāthāda jine. Chiva va cheating hi ithumwui mi sārao. Kha ithumwui mi kasā hila ithum thāda family background yangkhavā atam chitharan chila ithumwui mi hila financially la ngazan papamaida, thāda easy money hi phākahaina wo. Chiva eina athumla hikathāli involve sākahaina wo. Chieina ara athumwui akhavābing hi runo, hibing hiva katonga ayarwui mi kasāna. Ara mai ithumna ngathing khavā atam chitharan chi, ara mai ithumna thāda question ngahān khavā atam chitharan chi, khipākha akhavā hi ithumwui mi masāsāmana kha. Teolaga, ya, ayaonaobing hi. Hibing hi ithumwui mi sāra jine. Ayaonaobing hi ithumwui mi sāsāra jine, ya? Ithumwui mi sāsārda khaleina, chieina tukkhuila athumli tukkhui papamao. Ya. Khangatei big shots bingli matukkhuila. Big shots bingli va matukkhuirar. Laga Aadhaar card hi ithumwui sing papamao. Ya, Indian citizen sāhaokida, chieina ithumwui mi hina thāda hāngsa jiakha financially weak sānaida hilila involve sākahaina da shitsanga. Chieina kachungkha hi ithumwui mi rākatāna. Hikathāli bank account wui mazangla bank account yorzāhailaga chi eina ungtuk ara bank account hi ara ma police na khangahān atam chitharan chi, chi bank account hi ara athumwui sāsāra sālui pam jine. Aming hi ngatei ngateida yang kha mi akha va sāsā, mi akha mangra bank account da va Aadhaar card hi phangā leisāra. Aadhaar card hi phangā khaleiva athishurda amingla ngatei ngateida leisāra, phone number la ngatei ngateida register sāhaisā. Chieina ara kachungkha hi athumna sāda khalei hi, ili hānglu jiakha va cheating hiva ithumwui mi langsao, ya. Chieina thāda scam li zanga dala hi athum mi theili ka matheili kha chi matheithura, ya, athumwui chiva athumwuina kha. Ina hāngkhangai pava ithumna handle sāhaokida, hikathāwui cheating wui purpose eina court li khavā hila ithumwui milila kachungkha discriminate sāya da shānkhui jine ya. Okay, okay. Chiva va nathum North East scam lila zatsā, akhali runo nathum zatsā. Da chikathā thāda mingpho chieina tangdala mamathāthu jine. Chieina thāda scam li mazangranglaga, ya, cheating wui hikathā matter li marāranglaga, ina akhama hāngngai ithum Tangkhulnaobingli financially struggle sālala, hikathāwui apong hiliva mathālāk eina study sālaga, ya, kachivāna kachivā khalei chi, chiva va hili ot sāsa kaji hiva kachungkha leipapamei jilo option, chieina chiva chi mathālāk eina yanglaga sāngasakngai. Okay. NDPS cheating la kala khangatei kharā khi common sālāk eina? Ara hānglu jiakha va NDPS rāhaira, cheating rāhaira, rape kathā, murder kathā hiva pak marāmana, chi pak marāmana, ya? Kha marakhali rāhaira, or chieina Khida, divorce wui rāhaira, ya, divorce hi kathāwui rāhaira, court marriage rāhaiya, okay, ya, chi rāhaiya, chieina marākhali FIR pankhavai, laga thāda FIR panhailaga ot samphanghaokida superdari chi release sākhavai chi, okay, chikathānao chi rā. Okay, okay. Kha thāda kachungchava chikathāva ithum Tangkhul eina Tangkhul mashen sāpapam. Okay, okay. Kha chungmeithuida rāda khalei hi NTPS eina cheating wui, ya? Cheating wui rāda khaleina. Okay, okay. Nawui thāda ringphāmeithui kaji moment sākha, or ringshimeithui kaji moment sākha experience khalei chi akshida share sāmilu cho. Nana ot kasāli kaji ko, ot sāda khaleili ya. Ina ringphāmeithui kaji moment hi, ringshikmei eina haophok haosa. Ringshikmei eina haophok. Ringshimeithui kaji moment hi, ara NTPS case hi handle sāhaokida jail li vāsamkaphang hi. Hi ili thāda wukhanangna jina, chiwui ringkashi chi hāngkhavai malei jina. Ringkashi jiakha i khalattala athumwui thāda advocate akha sāhao, ya, athumwui shitsang kapai khila sāhaida thāda vāsamkaphang hi athum vangva ringphāna jina ithum azak thei. Kha jail li kavā hi thāda ringshina jina. Chipava i sāyur maningchangna ya, ili kathāda four walls li hailaga, thāda ithumli thangkha four walls li haikahai hi sak thāda chotna jina, phone la masing. Yes, yes, yes. Chithālaga athum angli vāsamkaphangwui ringkashila makhani, jail li, Tihar jail li zang kaji ringkashi hila ringshi kachang kachina. Jail sā, check sā kaji pao mo. Check sā kaji pao mo. Laga chili kasā sāli shaina hiriri tālaga kayāngli vānganingra, iwui document submit vāsālaga, chi masāngarmeithui jina, document vāsāra, katung machishida check sāra, phayop chi makachā tongsākha chila khuishoklaga scanner la sāngasakluifa, ya. Paper eina hursai chila, paper chila misang kaji sāhaoda paper la masingsak. Ya, nathumna heel tonga, heel lila ari phunghao mo. Mai chieina. Phayop chi flat tongkhava masangngasak jina, thāda scanner li kha, kateonao heel kāhai or boots kathā sānghaikhava khutak khutakli shongsa. Wukhanangna ni chili kavāwui ringkashi chi. Sāhairang yilaga, laga chi vāsamphangra da vālaga client na masamphanghaimana da hankahai chi. Chi malung vātmeilui jina. Thāda chiwui malung kavā chi hāngkhavai makhaleina. Thāda chili ringkashi sākhui ya. Chili vāhailaga ara iwui struggle kasāva chiva tangaisālu chi. Ara vāsamphanglaga chakha kasā chili fan la akhamang. Chuishna eina khaning kachupra hall chili mi shākha shākhani kazipda khalei. Iwui client na khi matuida khalei, khalei mashāmana marakhaliva chipava. Mi kachungkha leilei yao mo. Yes, yes, yes. Laga ara chi yangsei, jiakha athumwui i khalattawui problem solve masārarla leida khaleina chila mirinli. Khi sāvā kaphāra ila struggle sākachup. Laga chitungli athumli vāyanglaga athumwui struggle kasā chiva te. Sifuna jina thāda lumshanla lumshan, thāda kachot chi hāngkhavai malei jina, laga ara athumna kazāhaowa. Chieina application akha misanglaga chithālu, hithālu, chilaga law wui hiva procedure la chungnao, sāngnao kida athumli thāda consult vāsākhui. O, kashi khangarailu, sāmira application thāsā, kha athumwui makhangkharar chi, vāyanglaga lumshanna jina ya. Chipava ara jail laga Tihar jail lui. Chida hak mahāshun kahai jail li vāzangluihao. Iwui client kaikhava Hindi tuila mamatuitheimada struggle sāshun athumli chipatshun kahai. Ya, chikathāwuila kachungkha face sā jina, chieina athumli vāyanglaga, ya, ningsifuna ye thāda lumshanna. Ara ringphā hānglu. Ringkaphā jiakhava. Iwui ringkaphā khi, iwui hiwui practice platform hili zanghailaga ina ringphāmeithui chiva. Kathāda hāngra, ila mikumo akha sāhaokida khanguiva kachungkha leipapamei chila. Yes, yes. Iwui thāda boss nala marakhaliva hāngyonkahai, tuiyonkahai. Kathāla ina ringphāmeithui chi moment hi. Iwui boss na ili shitsanglāk eina file mihailaga, na case handle hi sālu, na inu apāngli misangkahai ko da ana briefing mihailaga, court li vālaga, judge li face vāsālaga, khayui samkaphang. Ya? Chi ringphāmeithui. China thāda chiwui ringkaphā chi. Thāda chipava iwui mirinli ina thāda tamkhuilākra da tamkakhui sālaga mom chiwui thāda struggle sāhailaga judge li face vāsālaga bail matter vālaga dismiss masāla mayāmikahai cha. Vālaga application akha misanglaga mayāmikahai cha, ya. Thāda yo, teomeithui sālala, ot release sākhavai vālaga, yes, thāda khutakli order shokmilaga, thāda IO pa china, thāda order shok, arui ungkhuihaolu, da chi, thāda chi ringphāmeithui chi, iwui vang va chi, thāda ringphāmeithui chi moment ngasāya. Na arui shokrada khalei khanuithot, law kachungkha tamda leimi ya. Hibing hili nana advice sākhangai, hāngkhangai, thāda nawui experience share sākhangai leila, chikha share sāmilu. Iwui eina hāngsa chikhava, i hi lairik tamda leilakhala, kachungkha struggle sā jina. Iva first year eina hanungao shikada phaningkahaina. Chiva law tamda leilaga? Law tamda leilaga. Chiva va lairik kapā chi, ara ina Shillongli tamsāhaokida, North East wui alungli pamlaga katamsāhaokida, lairik katam hi chakha struggle masā jina. Yang thāda paisora eina pākhuikahai, exam kathā kahai thai. Kha ara law shong vātam chieina saknao iwui vang va. Case thang chida wui chi pāra, ya. Kachungkha update sāra, laga section phungda khalei, section pāda khalei hi, thāda iwui vang, iwui ngasotnao khanila drop sāhaina, ya, okay, law tam mamanlaga. Chieina struggle kachungkha sāpam jina. Chieina ina shokrada khalei, ya, law tamda khalei rino, or law tamkupailaga practice sāhaora da pamda khaleibingli hāngngaiya. Struggle sālaga okathui mirin hi, thāda anao lamshong, ringphākhamei maleimana da ya. Ina ara phaningung yangkhava law tamda leilaga wui struggle kasā chi. Aruiva va ina judge li vālaga face vāsālaga case khayui samkaphang chi. Chi haithei hatkhuilāka, chi shitsanga ya. Chieina shokrada khalei nathumbingla hāngngaiya, tamlu, yang struggle sālu, ithum Tangkhulnaobingli va pak hotkhanā struggle kasā hi maleimana, ina chi kachungkha shānkhui chi. Thāda masārarthula, tanghaowa chila, kha tamlu, struggle sālu, yang tamkhuira kaji chi tamkhuilāklu, struggle la sāphalung kajina. Seihā kasā hina langsophalung kajina, seihā kasā hi ithumwui rai sāri kahak khana da shitsanga ya. Laga profession hi ringphāda lei da hānghaida la ha, maningla? Profession hiva, tamkhuida tamkhuikhava ringphāda lei. Ila ringkaphā hi achākumna theiphok jida. Achākum eina theiphok jina. Achākum eina theiphok jina. Na zingkum kayākha practice sākahai la? I zingkum aruiva va continuously jikhava, thāda tangkhai, tangkhai, tangkhai na ai, thāda nana yang thāda enroll sāwui involve na thāda kasā hi za zingkum kathum kathāva kahaina. Zingkum kathum yang? Okay, thāda okay. Arui hina 3 years running, thāda 4 years running sāsāra. Okay, okay, okay. Laga okay. Chieina, achākum changna tarākatheina, achākum chang kathei hila ina case wui maman chieina chili katheina. Wui maman chieina thāda thei thāda china. Chiwui khangayam chi. O, pāmei, theimei, ya, struggle sāmei, case wui lamo. Da, chili katheilāka ina, maningshi chiva ila thāda, khikha matheila leikasāna. Chieina struggle thāda mirinli mi akha sālākra, jikhava thāda struggle sāphalung kaji. Laga struggle kasā mangla maningla, lairikla pā, ya. Lairikla kapā mangla maningla, seihāla, seihā eina ngasophalung kajina, shitkasang akha leiakhava, sāda chiwui atazak chi khavai eina maleiphalung mayang, chieina shitkasangla leilaga, seihāla sā, lairikla pā, thāda struggle kasā chi, ning masuitang sāngailāk kune va. Okay. Hili kapam hi chotnai da yang. Okay. Laga kapana, India li cities yākha leida leilaga khiwui eina nana Delhi kapam khuihaola kasāna kasā, kasā atamli, kasik atamli, kasikna kapai maning, Shillong va weather la mathāna. Khiwui eina khangatei Bangalore kathā, Mumbai kathā, khangatei khangatei mapamkhuila, khiwui eina nana Delhi kapam khuihaola? Atam akhali Delhi yangkālāk eina pamsā jida. Chiwui eina kāluikahaina. Yangkālāk eina pamsā jida. Yangkālāk eina kālui harzakta kāpapamluikahaina i hi. Okay. Kha ili hānglu jiakhava iva Delhi hiva leishinai. Kapamla pamngainai. Leikashiwui maram chi hānglu. Leikashiwui maram hiva i hi nganuilakhala thāda ayar expose masāranglaga first Delhi expose sāra thui jina. Ya, laga iwui cousin ngarāla hili pamser sāhaomo. Chieina thāda environment chi iwui vang ringphāna da katheikhuikahaina. Okay. Chieina chila ringphāi, capital akha sāhaokida khivāna makakhao ngavāra. Yes, ya, yes, yes. Chieina chimangla maningla ara iwui profession einana jiakhava Supreme Court la hili lei kachang lei. Yes, yes, yes. High Court la, mai state state lila High Court leipapamei kha thāda Supreme Court, yang Delhi wui High Court, jiakhava thāda ithumla iwui profession eina yangsa jiakhava ila chilila thāda chithālākra kaji ning chi, chila yaokida thāda Delhi hi kapam khuihaosa, capital la sā, opportunity la chungmeida samphangmei pamhao. Hili Delhi li pamvā phara da machukda leiga, or experience kateokha tānkhuihailaga ramvak ot ungsāhaora da machukda leila? Shanao akha ngasāhaokida, i hi Mai ayarliva pamngailāka. Sāda mapamngaimara, city life khipāna. Experience maleingaimara kha tharla. Shanao khangasaokida city life lila kapam hila pharakta. Ya. Shimshong ungsei chilila maung phaphangai, ot maleikhala. Chieina thāda mai aruiruiva practice sāsāka. Kha practice sāmamanlaga shimshongna thāda ungkhavai chance leikhava ithumva shimshong pamngaimeiya. Chipava. Okay, okay. Avā avāwui ngalemlila thāda ringphālāk eina sheba ungsākhami. Mafuthuirangla churle. Mafut, athumwui vangla mathālāk eina sheba ungsākhami. Or thākha athumna katharan futhuingaida khalei. Khavātva vātfuda khalei. Kathāda mafutthui chaoranglaga. Mafutthui chaoranglaga, mafutthui chaoranglaga. Na hi aruirui thāda practice sāmamanlaga exam kathā khamila leida leila? I hi mai practice sāmamanlaga khi exam mamei mida leikhala chi kha hāngmi jo. Ara, practice sāmamanlaga exam khami hila kachotva akhana. Chieina i hi atam kasāng khareva mashok papamna. Ningsui katāla kachungkha samphanga ya, exam la mashok papam. Kha i hi arui Supreme Court wui law clerk research chi shokra March 10 li sāra, chila prepare sāleiya, chila thāngaiya da. Laga i hi PhD shokmakpala mai ngareingaiya da. Thāda NET va clear masāranga, NET hila achu hili thāshika da pamda khaleina. Chieina thāda PhD shokda khalei university kathā hilila thāda athumwui form fill up shokda khalei atam hi ina achakum sāsāngaisai da chila honmamanda leiya. Laga chimangla maningla shimshong, thāda High Court wui runo, khikha khikha runo, chi shokkhala chila honda khaleina. Kha arui ina present sāra kaji hi Supreme Court wui law clerk shokda khalei chieina PhD hi chi aniwui date ngaraida khalei. Okay. Na PhD tamvāngaida khalei yang law hili yang? Chi tamvāngaida khaleina, thāda khamei, mayāmikhava samphanghaora no. Okay. Shanaobingna kashim sāpaimara kha, akha hānghaowa thāda ina, yarui mangānli yang. Shanaobing hi lairik kachungkha tamkhuiakha futhuishilāk ko. Chi kathāda concept chi kathāda. Kachungkhana chāda hāng chi. Na hi PhD sāhaiakhava mafuthuifumara le. Ishi mashainangdala kahāngna. Thāda futhuirānaira. Ya. PhD masāvāluilo thāda, zatra jiakhava atam leilei kazathaolo chi. Kha PhD sāvāhaiakha mi hi mafuthui, thāda tammei maman concept chi, thāda futhuingai ning hi shimān mamanhaowa da. Kathā sāra PhD tam maman, ishi va sāda khaleiva chila, mayākhava thāda zathaomara. Kha nana PhD tamngaida khalei hi khi ningrin khala, chipa chi kahāngmi. Iwui vangva thāda shimshong ungsāngaiya jiakhava, ya. Iva main sāda iwui concept hi PhD katam hi shimshong ungsāngaimeiya da. Chiwui concept eina tamda khaleina, chipava shimshong ungkhava PhD sāhaiakhava iwui vangla opportunity leimeinika. Da ya, mai khipāna lairik katam hiva katangla mangvāmada ila matamngailui jina kachangkhatva. Kha iwui future aspect chi broad sāmeisai jiakhava PhD hiva darkar sālāklaga thāda shimshong makpa jiakhava ina kasainao phaningkhava Manipur lila law college akhamang hao. Ya, laga ithum ST kayākha zangda kha chiva matheichura. Kha tharla yangkhavā atam chitharan chi broad aspect leimeihao. Laga unglaga ina PhD sāhaisākha iwui vangla opportunity thāda chungmeira. Laga iwui opportunity khaleimang maningla iwui vangla knowledge kachungkha ngarumsanghao. Chida aruihon themthangkhamei atam, competitive yākha kasā atam hili thāda tamkhavā hi, PhD kakhui hi tākhanarm leisāra da. Okay, answer chi manda leiya. Cho, arui ina ngahānluiki jina. Hipa hinava ithum law tamngaida khaleibing, khanuithotbing va matailāk eina ya. Nathum hi law hi tamkup khaleoda thāda lawyer akha sāda practice sāpaila, chiwui matangli kha hāngmilu cho. Hi, ithum hi law tamkup khaleoda practice masāpaimana, ya. Tamkuphailaga BCI da lei, Bar Council of India da. Chili enroll tāsā kajina. Enroll sākahaiwui thili, ashina enrollment number mihaora. Enrollment number mikahaiwui thili, ithum hi AIB exam da lei, ya, All India Bar Council exam da. Chi pass masārangaina tangda ithum hi, hili band kachara khaksang chi, chila masangpai jina. Chi sanghailaga practice sānao kajina. Chieina, Kha as an intern va sāsāpai da lei, as an intern va sāsāpai, internship eina va ya, yes, as an intern va zatpai. Kha na hi advocate ming phokhuilāka jiakha AIB exam clear hi sāphalung kajina. Chi masākhava ithum hi court li chaorle ya, thāda chili advocate sāda free sālāk einala mazatpai kajina. Okay. Thānhaira. Chieina ara hangpanava, Na hi Tangkhul ngalānao, Tangkhul Naga ngalānao akha sāda rākapharā hi regret sākha masākhala? Ringphānāye, Tangkhul, thāda Tangkhul ngalei hili rāpharāsangkahai. Ya, ringphā kachangkhat e. Kha. Kha, hiva kha, hingna ya, ngai dalei ko. Ringphānāye. Kha ina kazat kachida akha mangnā khangai va hi. Hānglu va hi chiva maringkaphā va hi. For example, ithum law sāda khalei, ya, as a, this thing, lawyer sāhaokida, ithumlila kachungkha hāng chine. Shanaolaga, ya, preinao sāakha nathum kathāda maintain sāhaora. Chila ina chine, ngalāngzār, da mai ngalāngzār kachangkhatwui client li deal kasā, thang kachidawui daily basis, thāda update sā kaji hi. Kha preinao sāakha na kathāda sāvāra. Thāda chiwui akha lei, or maningkhava, shanao hiliva, ina thang hāngkahai thāda, PhD tamkhavā chi, ya. Yo, ithumla mikumona, yo, ithumla lairik va tamvāngai, yo, thāda. Mikumo akhali, free sālāk kahaina. Inala nali ngahānda lei, kha na PhD tamvākha maphathi pamrala chi. Te chieina, chiwui concept chi nala zangkahai thai. Tangkhulnao akha sāda. Tangkhulnaowui concept hi chieina maringkaphā chi. Tamkupaiakha, ya, achungna tamkhuira, nava phuthuihaora laga, nao vāyangra laga, kachungkhaliva, aruihon ithumwui thotli yangsei jiakhava, thāda, lairik tamkhui phokhaokida, khaninina ot sālala khim thāmane. Kajiwui concept hi rātākahaine. Kha maningkhava, arui tangdala, thāda 50% va, shanaona ot masā, thāda, masālala khim thāmane. Nao yangphalung kajine, ya. Nao yangki kajine, zat hāngki kajine, khongphei khongvang pheo kajine, naoli tiffin sangmi kajine. Yo, ithumla kha socialize sālaga, ithum account li kha na hi, zangngai yo. Kha na hi kathāda ngachei ngasakngaikhala? Hi kathāwui pong hi, ithum yāvavana vālaga vāhāngkapaila makhaning, ya. Kha hānglu jiakhava, ithumna seminar akha rungmisei chila, shanaona chiluira, shimshongwui miruno, hiwui miruno ya. Chieina thāda hāngngaiye, ithum khanuithot shokrāda khaleibing, tamkhuikahaibing hi, avā avāwui ningli, ya, ithum manglāk kajimane, tamkhuikahai mibing, khanuithotbing hina, avā avāwui ningli ungshap sangmi kajine. Shanao akha sāda, shanao hiva struggle sāla sāruno. Thāda tamvāla tamvāruno khim thāmane, shanao eina mayarnao hi equal treatment miphalung kajine da. Ya, chieina thāda rāpharāsangngai ningshina jine. Tangkhul ngaleili ning haklāk eina, ringphālāk eina, thāda apamla mathāshunkahai apamli, katharla hiwui pong hina, ningsui kathā kachungkha samphang pam jine. Hiwui apongva hina ya. Thāda shanaovali thāda always teomeiye, teomeiye da kaphaningva hina, nawui ningli sui kathā kachungkha lei jile ya. Kha thāda ina chaorama malungzang sāshihao jida struggle sākhui thāre. Na jida sāshi ji hi aji kashā ho. I hi. Ina mamayākahaiva chiliva ila vāsākhui thāda. Chi jina nala sākhui jina. Chi sākhui thā jina. Thāda chieina iwui cousin ngarāna hāngshon jina. Na Delhi li pamchang, nali thangam thangkha auto na shaomilāk haora auto driver na da. Thāda ina masāmara chi ot ya. Thāda iva auto li vāliruno. Thāda vākathakla vākathak khuilāk chi, gari lila chieina thāda, iva ina sākhuira chi, sākhui thāda. Okay, okay. Akhava nana Tangkhulnaobingli thāda, Tangkhulnao akha sāda rākapharā hili, mayāngaimeithui kaji akha hāngminu cho. Tangkhulnao akha sāda rākapharāwui ringkaphā. I khalattawui ka Tangkhul as a Tangkhul as a whole, Tangkhul as a whole. Tangkhul as a whole. Tangkhulnao hi hāngsei jiakhava ina mayāngainaiye jiva, i hi atam kasāngkha Tangkhulnaoli mangsorāmane. Okay. Ya. Maramma? Thāda iwui schooling, iwui thāda college life runo, law katam atam runo, thāda Nagaland nao, Meghalaya nao, kathāmangli ngasozat jine. Okay. Chieina i hi Tangkhulnao hi, thāda iwui friend circle chi Tangkhulnao hi machung jine, yang ina Delhi li katam hi tharan himang chungnao jine. Chieina inli hānglu jiakhava i, iwui shong eina hānglu jiakhava Tangkhulnao hi ning haklāk malungzanglāk jine. Ning haklāk malungzanglāk. Malungzanglāk jine. Khikha maleila. Khikha maleila. Ya. Sālākra jiakhava thāda vāsālāk jine. Chieina thāda chili shong eina. Okay. Shimshong maleimane chila iwui ngasotnao Nagaland wui ngasotnaobing hi. Athumnala hāngshonne, nathum Tangkhul mibing hi shong eina ye. Thāda shimshong maleisālala, or job opportunity maleisālala, ayarli expose sālaga dukan naomang sāruno, ya. Thāda hotel li runo, zangshapda khalei hi. Chieina iwui vang, chi iwui vang proud moment sā jine. Okay. Chiva va athum shongvak pava chi pak maleimane ya. Yes, yes. Chieina hada Tangkhulnaowui ning haklāka. Hada struggle la sātheilāk china. Naga as a whole eina yangkhava ina kaphaning. Laga amei thangmaso laa hi mashunglāk china. Ai, khalei lei kathang shoka. Kathang shokra chi, chi mashunghaina. Laga ara thāda nana mamayāngaina kaji. As hiwui area li ishi Tangkhulnao akha sāda, Tangkhul Naga akha sāda, thāda improve sāsi chi phāra chong, mathāra kaji chi nawui theikakhui kaphaning leikha kha hāngmilu chong. Iwui theikakhui eina yangsei jiakhava, Tangkhulnao hi kachungkhalila improve sāpai china. Kha hada hili pamda khalei atam hitharan hi, ina iwui mangāli shokkahai, chiwui athishurda hānghaoga. Pheisā masingkathei. Pheisā masingkathei. Pheisā masingkathei hi. Chipava mina ngashanraira koyo, struggle sālāk eina sāda khaleina da. Kha ara tolop samphang chieina, aja khutakli sichun kapaora, kali vāokhala matheithura, yang athum hi. Kha mei kachungkhanala ningkazangla leipapama yang shimshong chihokhu, thāda, family li khayang. Thāthārala ina shānkakhui athishurda, ina kachungkha observe kasā athishurda, pheisā masingthei kachangkhat chi. Cho, ta pheisā masingthei chili katatsālu sākha ina hāngga. Pheisā masingkathei hi, kachikathā mameili spend sākahai khala na kateonao matheikhala, nawui theikakhuili, nawui experience li, chiwui eina kha hāngmilu. Ara pheisā masingkathei jiakhava, thāda, mei Tangkhulnaoli discriminate kasāla maningmana ya. Arui hili ringphāshuna eina pamhaora. Shaikhangai, mangkhangai, ngavaikhangai, tolop khuikhaleoda. Fridge la leira. Fridge la leira. TV la leira. Sofa set la leira. Shimla pamhai, thāda mathāmeithui chili pamra. Pamhaira. Chithāda leira. Laga, shimshong kathāda leilikhala. Chi mei shimshongla ringphāsālapai, ringshisālapai, chiva athum kachichāwui mirin kharing kharakna. Kathārala pheisā masingtheimeithui kaji hi, ina kasainao phaningkhava. Thāda ithum hili kālaga struggle kasāna. Yang, miwui, city life li pamda khaleina, miwui alungli, miwui azingli pamda khaleina, ithum hi chieina. Thāda tolop samphangla, teomeikha iwui status athishurda. Yang, ina kayākha ringphāla, ina kayākha ringshila, iwui status athishurda, kachichāwui mirin hi, chāda maintain sāni chiva. Pheisāla singrāmeikhara da shitsanga. Pheisā chila masingkaphālākmara da, chipava, kachichāwui status athishurda ringkhava, mina kasādala mayangrāra, khiwui eina matuira, ya. Thāda, athumwui status athishurda makapamwui vang thāda, pheisā hi chom chom singthuihaowa. For example, tolop 10,000 zākha, shikachinpana 5,000wui apong eina shichinda khalei mong eina, kachungkhali chāda shānkhui ina. Chiwui area li improve sāngasakngai. Chiwui area li improve sāngasakngaina. Okay, okay, okay. Ngazingnā haiva maningla. Yes, yes, yes. Kha thāda kachichāwui status athishurda, ya, maintain kasā chi, chiliva improve sāngasakngaina. Okay, okay. Laga nana thāda, laga akha ngahānluiki jina. Na hi Tangkhul ngalānao akha sāda, Naga ngalānao akha sāda, ramwui eina ngalānao hili kachungkha kāda leida. Chieina athumbing hili thāda, kathāda pamngasakngai city life li kapam sāthuihaida, hiwui matanglila nana share sāngai nawui theikakhui athishurda nawui hāngngai athishurda kateo share sāmilu cho. Topic hi ringphālākta. Shanao akha sāhaokida ayarli shokkapam hi chotlāka. Ya, mayangwui, mayangnao ranu, khangatei khangatei chat ranu, kachipatla kachungkha rāpam china. Chieina ithum hi ningsharmeikharda, kasuilila matāzang. Yang ithum hi shokkharei atamliva mi hi ayarwui mi jiakhava mayang ranu, foreigners bing ranu, pheisā eina kasuila kachungkha rāpam china. Ithumwuili shoklāk haowa chiva maningla kha thāda yangkhava observe kasā atam chitharan chi. Athang ina ameili hāngkahai thāda rape case rāda khalei. Yang, yes, hikathā kharā hila ithumwui mila zangpapam china. Aram history pheikhava atam chitharan chi, oh, ana ili ot phāmira da kakāna. Yang, ana ili chithāra da kakāna da. Laga lastly, ithumwui identity hi, ithumwui, thāda, hili hāngsang haoga, ayarwui mi hi, India li unglaga bank account mashopaithu, international citizen sāhaida, or athum company startup masāpaithuda, ithumwui mili pheisā eina, pheisā eina, yang, lokhuikahai kathā papamei. Aadhaar card sem, bank account semkhui, company startup sāmilaga, ayarwui mi unglaga athumwui bank account ungshokhuihaora shanaopa chiwui eina, company startup sāra, laga ara athum hi, pheisā samphangpa manaira, hithā manaira, chieina chihohaora. Ya, Sāikhava, shanaopa chili shichin kahai papamna ja. Chieina ithumwui mi hi theithangmeida, yang shinglāk eina alung ayar yanglaga kakapamla phāmei chi. Ithumwui mi ningshangmei papam. Easy going sāhao, milila khangahānlila, thāda hāngkakhui khikha maleila, ngahānnu ngahānvao, laga azakla ngateimei papamhao, chieina ithumli paisor eina singkhui kahaina. Chiwui eina Delhi li kapam hi, kaikhaliva, shanaopa chili sāthatai sāi che. Ya, rape sāmihaowa che, chi matter la kachungkha lei papamhao mo chieina, iva hāngngaiya, Delhi li leida khalei shanao, or Delhi mang maningla ayar khangatei khangateili leida khalei shanaobing chi, ning sharmeida pamsa yang, shinglāk eina mi hi kathā kathā khalei chi study sākazak zaklaga pamsakngaiya. Chipava akhama khi shokra matheimana yang ithum. Yes, yes. Chieina, ning sharmeida pam, laga thāda, mathāmeida mipa chili ali khipāna contact sālei khalei chi, mathāmeida observe sālaga, thāda, naodawui vang kala mashikhavai, thāda chi hāngngai. Nawui hi genuine sāna da lei, ya khanganābing, khanganākhuilaga khikha shichinmilāklu kaji chi, thāda hāngngai. Khanaowa sāda, iniwui viewers bingli, kala iniwui conversation yangda khaleibingli, hāngchiphun khangai leila? Thāda nana hāngchiphun khangai, hāngngai chi khat leila, hānglaga hina kupsang sāsa cho. Chungnadala matui. Khim tam, khim tam. Khi hāngchila kupkahaina kha, ningshina ya Meikhorli yang hithā platform khamiwui vang. Kala i khi phaninglei khalei chi chi, thāda expose sākhangasak, Tangkhulnao, shanao akha sādala jihaole, lawyer, thāda nganuishun eina practice kasā akha i kathālila thāda hithāda platform khami hi ningshina jina. Hāngda hāngsa chikhava, mayangshongwui eina vāsa chikhava, Ameikhor hiva thāda pura yangkalaga pam kajipa shina chipava, athumva ithumli senior sāmeikharda ot sāda khalei sāhaokida, kha ana thāda, ithumli khikha difference maleila, thāda down to earth sālāk eina, thāda ringphālāk eina, ngasotnao thāda, azara thāda, homida khalei vang ningshina yang. Khila hāngchila matheimana, hāngsangser kahaina kha, ithum Tangkhulnao akha sāda, mashitmeida, khararnao, naoshinao, yaronao, ngalānao, maphākhuila, thāda, ponangrut eina kapam chi masāngasakngaimana kha, mashit manomeida, kentāmeida, yang, kathānnanala, kathānna sātheilāk eina, yes, yes, kala yes, kashuranala, kashura sātheilāk eina, kachui khanem mangavāla, mi ngaleili, ram katāli kapam sāhaoda, ameiva ngarā, azara ngarā, achon ngarā, thāda, mashitlāk eina pamsakngaiya. Kala ot kasā sā saikorali Tangkhulnao Delhi li pamda khalei katonga mahaimeiranu, chi hānglaga hina kupsanghaosa. Ya, ningshinaire, leishiya Tangkhulnaobing. Aja iniwui conversation nganāda khalei hi, kannāda leiya, kala nganāphāda lei, ringphāda lei, tamkhui kapai zangda lei, jiakha, kateokha subscribe sāmilu, thumbs up nammilu, like nammilu, kaji chi thāda hāngngaiya. Ngalākhok hi thāda, shokrada khalei. Shanaowui ngachaili thāda active sālāk eina practice sāda khalei, kala lungsālāk eina i tamkhuilākra, shikhuilākra da, ima Tangkhulwui vangla otram ngathada khalei, thāda ngalā akhalāka thāda appreciate sānaiya, awui active kasā, awui responsive kasā chi theilaga ina, khararchan sāsa da khi kasālāk jina, hi thāda upcoming lawyer lāka, chieina awui profession hilila katom milāksa, kala ithum akha eina akha katomroksa kaji chi thāda hānglaga hina khakingchang sāhaoga. Tao, ningshinaire, ini tao jaosa yo. Ningshi ringphānaire yo. Cho, cho, cho. इधर दो buffalo आती हुई देखो। दो। Ni tu yingra. Matheila, mashāla. Ai thei. Teo rāmeira, iva rāmei. Extra nice. Cho. I. Matui yingra. Yingra da teo. Khi matui shia? Anything. Okay. Ya, zakathāda lei, leikra. Oh, hili mission kan lei mo, aksa mang yung close ne. Introduce sālu che ikhalatta. Baya. Ai, yanglu voice se yangse ne. Kya sheng da sara sani ki. Iwui aming hi. Taokhok. Taokhok nathumna. Pānglānglaga Taokhok to paira. As, as ko.